Helo, Mr Williams sydd yma. Reit, mae gen i dasg teulu gwych i chi nawr. Be fyswn i'n hoffi i chi wneud, plantos, yw i edrych ar y fideo sydd yn y fideo yma, canolbwyntio'n ofalus, a dwi eisiau chi creu dawns Mr Urdd eich hun. Fysa hwnna mor dda, a dwi'n mor gyffroes i edrych i weld pa fath o symudiadau amrywiol byddwn ni am ddod i fyny hefo. Reit, cer amdani!